Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tiang menyampaikan kata-kata takziah, pertama, tiang ingin menyampaikan salam takzim, salam hormat dari Amidul Ma'had, yaitu Raden Tuan Guru Bajang, Syekhuna Hamzanwadi Dua, Tuan Guru Bajang Kiai Haji Lalu Gede Muhammad Zainuddin As-Sani, sebagai Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Wathan dan sebagai Amidul Ma'had. Beliau menyampaikan salam kepada keluarga, kepada pelungguh sami dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau tidak bisa hadir karena semalam tiang langsung infokan. Tiang ditelepon oleh Bapak Kepala Desa, Bapak Kades Biluk Petung jam 4 lebih 40 sekeq. Baru tengkah nyaur lah. Tiang lihat kok ada di HP, ada telepon ni. Dan ada apa? Ada yang meninggal dunia, kata Pak Kades. Tumben ninggal nih Pak Tuan Guru, katanya. Siapa dia? Bercerita, bercerita. Oh, insya Allah saya akan hadir. Setelah itu saya lapor, informasikan kepada Amidul Ma'had. Karena almarhumah niki adalah tolibat, almarhumah niki adalah ma'hadah tingkat dua, tiang lapor kepada amidnya, yaitu kepala sekolah lamun base Biluk Petung. Lamun base Mekah nu amid, nggih. Ya, lamun base Bapak Kepala Desa jaq rektor. Ha, jadi beda-beda selain 25 niki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiang pelungguh sami saq melinggih di tempat niki adalah milik Allah, mesti ente uleq malik tipaq Deside Allah. Sebagai bukti, sebagai tande adalah almarhumah niki. Almarhumah saq epean Allah, tebait nisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawanan nike sendeqman tiang pelungguh sami tebait isiq Deside Allah, marilah kita selalu membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selalu kita membaca salawat islahul ummah, Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz ayyid Nahdlatul Wathan fil alamin bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan mudahan sebab saq tetep bace alhamdulillah, adin tiang pelungguh sami jari ahli surge. Apabila tame surge lemaq, di sanalah pelungguh bace alhamdulillah. Ialah kene makne saraq eleq Al-Quran, wa da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Doe bacaan tiang pelungguh sami tatkale tame surge lemaq alhamdulillah. Napi but alhamdulillahan? Syukur, cemoh, seneng, bahagie laloq te. Ternyate ene kenen sembahyang sabu gaweq laeq enu. Alhamdulillah. Ie teq kenen, ie paedah, ie hikmah kesaran puase, bezakat, sembahyang tarawih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jari ciri tanden ahli surge nike, apabile dengan nike waktun idup eleq bawon dunie, kuaten bace alhamdulillah. Engkah de benasi, alhamdulillah. Ah, ciri ahli surge wah no. Engkah de nambah, engkah de begawean, alhamdulillah ya rabbil alamin. Ciri pelungguh jari ahli surge. Lamun ndeq sadu silaq bejuluan. Ciri tanden ahli surge. Laguq lamun jarang bace alhamdulillah, jaq uli silaq. Atau andiri mawanan nike silaq. Tekuat-kuat bace alhamdulillah. Jengkun pelungguh masin sehat, alhamdulillah masin sehat. Oh, hadap daya, ya, ya. Ya, disurut balik kanan ya, oke. Dia surut balik kanan. Oh, di sini lebih banyak. Oh, sana sedikit. Laguq lueqan nine, nggih. Ya, berarti kiamat akan dekat. Dan ia manik Nabi kena لا تقوم الساعة حتى رجل واحد قيم 50 امرأة. Kiamat nu ndeq ne terjadi, ibu-ibu, kecuali lamun wah manusia leq bawon dunia sekeq mame 50 dengan nine. Masih kurang ruen ni. Menurut data sensus baru berbanding sekeq berbanding 27 jage. Sekeq mame 27 nine nganti nu. Lueq berarti pelungguh mungkin. Nah, sayang jadi wakil Pak Bupati ndak bisa langsung ke sini, yaitu Bapak Kadis Kesbangpol Dakri. Namanya Haji Muhammad Isa. Sekedar sembahyang tarawih, sembahyang jenazah doang baru, karena ada pertemuan dengan pembenar, apa namanya, Bimtek dengan intel-intel yang ada, intel yang ada di Indonesia di Lemor. Tapi alhamdulillah tiang ajak dia, sebut Biluk Petung lah datang, ya. Nah, itulah yang tahu tentang hal itu. Bagaimana sensus penduduk, berapa perbandingannya dan seterusnya. Nah, itu semua adalah berkat Bapak Kepala Desa. Saya tundang si kepala desa je lah pendatang. Bila perlu bupati, tapi bupati ke, napi namanya, Jakarta. Jadi ndak bisa bupati datang. Syukurlah ada utusannya Haji Muhammad Isa yang sudah hadir waktu pengajian di masjid dulu. Insya Allah nanti mungkin halal bihalal Bapak Bupati mau diundang oleh Bapak Kepala Desa. Mudah-mudahan nanti. Nah, jemaah pengajian, jemaah pengantar jenazah, saimin saimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tebiasaan diri leq sise umur nike kuat baca alhamdulillah, sehat jengkut alhamdulillah, sehat napas alhamdulillah, masih kanggo kelor nasi tao enem aiq alhamdulillah. Dengan leq rumah sakit ndeqn tao enem aiq, ndeqn tao kelor nasi, napi jari genti aiq kance nasi impus kiri kanan. Pelungguh masih enak kita makan nasi, minum air, alhamdulillah. Ndeqn putus-putus, alhamdulillah. Sehingga tejanji di side Nabi, وإن قالها ثلاثا غفر الله ذنوبه. Sai saq biasean diri, apabila bersyukur tipaq nikmat Allah, alhamdulillah, telu kali bacen, dengan nike tejanji side-side Nabi neq tampunan dose salaq ni siq Allah Subhanahu wa taala. Engkah temeriap, alhamdulillah, manuk kelaq kenani sekeq. Alhamdulillah, sehat, idap kedue. Alhamdulillah, ape endah kire-kire. Alhamdulillah, manuk keni anak, semame kenani yaq kelor, yaq terimaq. Alhamdulillah, banyak yang pelungguh. Alhamdulillah, alhamdulillah kan. Nah, jadi al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, lebih khusus Bapak Kepala Desa, Adinda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Abdul Hafiz, saimin saimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jari nikelah searan umur. Almarhumah niki sehat wal afiat. Adinda Rai, apa namanya, Atun, apa? Raihatun atau Atun lah nggih. Almarhumah Atun nike ndak pernah sakit. Tapi napi yang terjadi kemarin malam-malam, lupa taran jelo wah ni. Malam Senin. Senin malam Selasa, wiq bian jari niki. Jeraq ne buke, selesai berbuka, keluar dia pakai motor, akhirnya terjadilah kecelakaan alias telagar. Memang nikilah yang namanya takdir. الموت واحد, mate nike sopoq, والأسباب متفرقة. Laguq sebab saq bede. Sekeq mate nike مفارقة الروح مع الجسد, pisah awak kance jasad. Ye wah aran mate. Laguq sebab jaq bede-bede. Araq ninggal dunie karena nganak. Ndeqn tao ngenjen, Bu, mate. Wah, petoq embuk. Perlu beloq napas tangkaq nganak no, ibu-ibu. Ye, but araq tajah senam ngan dengan betian, araq senam dengan betian kan, ane saq beloq embuk tu. Ye, but suruq kuat ngenem. Ye, but suruq makan makanan yang bergizi karena membutuhkan tenaga untuk mengeluarkan. Araq dengan ninggal dunie teriq kapal, ketelep kapal seperti yang ada di Selat Bali. Kapal mbih hage lain telang. Selapuq pete ndiniq kendaitan. Lain-lain sebab searan ninggal dunie. Araq jamaah tiang di bagian Sakra ninggal dunie karena enem es cendol. Berembe jage tadah, lalun beli es cendol, kepancor, keselong, buke-buke ngenem. Buq pirem, paran dengan tedem asli, buq ternyate dengan ninggal dunia. Itulah yang namanya mati. Mati sopoq, satu mati nike berpisahnya roh kance jasad, laguq sebab saq bede-bede. Nah, oleh sebab nike, semuanya nike mengisyaratkan, mengajarkan kepada tiang pelungguh sami bahwa adeq saq tabah, adeq saq rede, adeq saq ikhlas terimaq putusan qada qadar takdir leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Temati doang, nggih, maraq almarhumah nike, maraq ceriten Bapak Kades, ternyata itulah yang terjadi. Araq batur ke tiang nike adiq kelas leq Solatiah, saq lagar nadal no, bis saq beleq no. Bis malem saq beleq der, bis no belah kacen, buni ndeq kembe-kembe. Lah nyariq ni ilmu papuq neno ya. Hebat itu. Semua orang heran, heran semua. Pecah kaca mobil depan, bis, ndeq kelas-kelas engkel, bis. Araq batur kesekeq jaq becaq lagar. Becaq momot bun lagar. Melilaq neno jaq, ya. Jarin masaeh nah mangkin nggih, jarin masaeh endah nggih. Atau jarin masaeh becaq momot, araq saq trotoar momot bun lagar endah. Lamun dengan lagar truk wajar, ni jaq becaq momot bun lagar. Trotoar momot bun lagar. Ah, begitulah yang namanya kehidupan. Ingatlah bahwa mate nike sopoq, laguq sebab nike berbede. Nike maknen adalah bahwa saq aran mate ketentuan leman Allah, cume sebab jaq lain-lain langan teq tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawana nike harapan tiang maupun harapan daripada Amidul Ma'had Tuan Guru Bajang bahwa agar pelungguh-pelungguh sebagai keluarga ikhlas, sabar, tabah melepaskan anak kami Atun niki. Apabila pelungguh-pelungguh sebagai keluarga, lebih-lebih orang tua ikhlas, sabar, berarti anak kami, santriwati kami, tolibat kami almarhumah niki merasa tenang dan bahagia di dalam kuburnya. Laguq sekali kasih laguq kalau pelungguh sebagai orang tua keluarga masih ate anget ndeq neman rede, ndeq neman sabar, ndeq neman sadar bahwa saq bait umur, bahwa saq pisahan adalah Allah, masih saling salahan, angkaq ie rue beng jauq montor angkaq. Angkaq ie rue, angkaq ndak ada. Nasi sudah menjadi bubur, ndeq tao saling salahan. Araq taoq ke tiang no sin salahan adalah besiaqan. Angkaq ie rue telat jauq inaq angkaq jok rumah sakit tu. Sekalipun ndeq tetunggu siq dokter, tetep ndeq mati. Ndak bisa mundur yang namanya mati. Araq saq saling salahan, angkaq ie rue telat bubus no nin. Ndaraq jage bagian tiaran bubus-bubus no. Nggih. Ah, araq anu pade ente berarti. Telat dateng pengantung, telat melalu bubus sehingge oat dokter ndin bau tame istilah tiang. Dakaq ne tepandiq siq bubus ndeq nini. Tetep ne aran mati. Tidak ada salahnya kita saling menyalah dan menyalahkan. Dari itulah harapan tiang maupun Syekhuna Tuan Guru Bajang adalah agar pelungguh sebagai keluarga ikhlas, tabah dan ridho. Sudah tiang di masjid berbicara dengan bapaknya, ternyata basen bapakne almarhumah niki bijen saq kebaluq basen. Oh, berarti genem piaq bije pelungguh. Perlu diteladani nike, nggih. Perlu untuk teladani, sisa masih bajang lah, sama Pak Kades, masih TKW. Lingsir-lingsir ya apa, TKW. Kan iya manik Nabi bahwa, "Ya inni mubahin bi kasratil umam yaumal qiyamah." Saq siq paling bangge lemaq leq jelo kiamat adalah mesaq paling lueq umat kelemaq. No, sai ndeq bangge paling lueq umat silaq? Hanya Nabi ente. Kebanggaan lemaq. Hanya Nabi saq paling lueq umat, paling lueq pengiring eraq. Napi sebab? Karena umat lo ngimat lueq, bangge idap silaq. Silaq pelungguh. Ndaraq anak te berembe idap. Berapa banyak teman-teman tiang yang kaya raya, jabatan tinggi, lueq bijen laguq mbeh gelin lauq tak bedaya araq bijen jok ketua, araq jok tibu mesan, kaya saroh toaqan. Ada juga yang kaya raya, bangkol ni ibu, ndaraq bije. Ternyata harta benda saq meno kelueq ndaraq arti lamun ndeq bedoe bije jari base. Jadi semakin lueq anak, semakin bahagia. Itu yang dialami mungkin oleh, apa namanya, orang tua ayahanda daripada almarhumah niki. Beliau sabar, beliau tabah, beliau ridha, beliau mengikhlaskan kepergian daripada anaknya niki. Ridallah fi ridal walidain. Lamun wah pelungguh sebagai orang tua ridha, otomatis Allah Subhanahu wa Taala akan meridai almarhumah. Almarhumah meninggal dunia di pertengahan bulan Ramadan, 15 Ramadan, masya Allah. Wa ausatuhu maghfiratun, manik Deside Nabi. Sai saq jari dengan beriman, idup eleq pertengahan bulan puasa, bulan Ramadan, tican tejanji nisiq Deside Nabi, neq tican maghfirah, ampunan. Jari pelungguh-pelungguh nyeket ampunan, mangkin dose salaq, dose salaq saq sampun tegaweq 11 bulan saq wah liwat. Lueq dose salaq wah tegaweq silaq leq 11 bulan saq wah liwat, mangkin leq pertengahan bulan Ramadan, ie taoq ampunan isiq Allah Taala. Laguq syarat pelungguh puase. Ie toq berat syarat neno. Saq kedue syarat adeq mele sembahyang tarawih endah. Wah, tarawih nggih. Nah, alhamdulillah gaweq. Wah, silaq nggih maraq atur tiang. Syarat endah adeq temele gaweq sembahyang lime waktu. Syarat endah adeq temele sugulang zakat fitrah lemaq. Syarat adalah adeq tesaq siq tekadu buke makan sahur barang saq halal. Syarat saq keenem adalah adeq saling maaf-maafan. Selame naraq saq eno jaq, leq pertengahan bulan Ramadan, pelungguh teican maghfirah, ampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Almarhumah ninggal dunie pertengahan bulan Ramadan, berarti almarhumah niki ndeqn wajib sugulan zakat fitrah. Sai saq mate telang leq pertengahan bulan Ramadan, araq puasen kemadean, langsung tegratisan siq malaikat maut. Ie teuntung temate langsung leq bulan Ramadan. Araq dengan sakit ke rumah sakit, bu langsung mate. Mentare ndeqn wah puase 2 minggu, gratis ibu-ibu. Nah, itu lebih temate. Laguq lamun sehat, nggih, sakit seminggu leq bulan puase, terus idup sampai Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, ndeqn wah ngadaq. Aro lemaq bae aneh, lemaq bae, lemaq bae, lemaq bae, juluan dateng malaikat maut. Berembe puasen? Puasen seminggu. Manik Nabi, "Man mata wa alaihi siyamun falyasum anhu waliyuhu." Sai-sai mate telang araq puasen kemadean, falyasum anhu waliyuhu, wajib tepuasean tekadaan isiq wali. Inaq amaq. Laguq mate ne inaq, nah, bapaq, mate ne endah, kakaq ne ndaraq, kakaq ne endah, tuaq ne ndaraq, selapuq ndaraq. Wajib tekadaan siq Pak Kadus. Nah, ingat-ingat Pak Kadus no. Ie tugas jari kadus no ya. Ie toq berat. Kadus itu. Karena kadus termasuk wali juga, wali amri namanya nike nggih. Termasuk ulil amri yang namanya kadus. Lamun kadus ndeq ngawak lueq laloq, rakyat 10 ninggal bu seminggu-seminggu ini teq kawaqan. Lapor, buat proposal kepada Pak Kepala Desa. Dia Pak Kepala ni, la ilaha illallah, pitu ni seminggu ndeq kawaq. Nah, nanti kades yang ambil kebijakan, berembe care, panggil selapuq merebot. Panggil selapuq RT, panggil selapuq ustaz, mah tebagi pade-pade sejelo mah. Selapuq berhalangan betang keq puase, Pak Kepala Desa gawean diriq ke doang abot, apalagi keq gawean dengan. Ya berembe tadah ya repot, leq rau, leq kebon. Alan meno kupaq 100.000 sejelo berembe. Mbe tan saq mele, selapuq be ndaraq mele jaq sipin ate. Tegenti isiq beras setenge kilo saq sejelo. Lamun ndaraq mele, ndaraq kawe, gawean diq doang, ndeq tekawe, apalagi ente gawean dengan. Ane beras, mane-mane setenge kilo sejelo. Laguq almarhumah jaq gratis. Gratis almarhumah, nggih. Apalagi almarhumah kan sudah berbuka dia, aman, nggih. Nah, nikilah tentang masalah hukum. Tentu bahas masalah hukum panjang dan lebar. Singkat cerita, almarhumah niki ninggal dalam keadaan menuntut ilmu. sai-sai mate telang, sai-sai tebait umur nisiq Deside Allah, nyengken jari guru atau nyengken jari penuntut ilmu, mata syahidan, termasuk dengan saq mate syahid, walau kana fi firasyihi, sekalipun mate tebait umur nyengken istirahat eleq lasah, eleq tipah, eleq spring bed. Iyelah kelebihan temate telang, lamun dalam keadaan menuntut ilmu atau tejari guru. Sehingga ada guru dari guru tiang di Mekah, yaitu Syekh Abdullah Al-Lahji namanya, nggih. Syekh Abdullah Al-Lahji, guru privat daripada Profesor Doktor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Syekh Abdullah Al-Lahji pengarang kitab Qawaidul Fiqhiyah saq tebace eleq Ma'had. Kitab beliau terbesar namanya Muntahas Su'ul, empat jilid maraq Al-Quran. Singkat cerita, beliau jadi guru di Madrasah Salatiyah, dalam mihnahnya eleq KTP ndak mau beliau robah. KTP, profesi, pekerjaan, penuntut ilmu, thalibul ilmi, penuntut, ndak mau dia robah. Karena ingin amalkan hadis saq baruq nike. Alur, beq sampai ninggal dunia alur bae pekerjaan keleq KTP kene penuntut ilmu, adeq saq tame ojok hadis bahwa sekalipun ke tebait umur mate telang leq atas sejadah, leq atas spring bed, adeq saq termasuk dengan mate syahid. Itu cerita dari guru kita, Ayahanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Hilmi Najamuddin. Itu yang tiang ceritakan tiang. Karena ndeq bedait, karena laeq dia, nggih, tiang bedait dengan murid-murid beliau. Nah, jadi almarhumah niki sudah meninggal di bulan suci Ramadan. Almarhumah sudah meninggal dalam keadaan profesinya, pekerjaannya sebagai penuntut ilmu. Sudah tidak ada keraguan lagi tentang almarhumah. Lamun temate telang, tekuburan, telayatan, tezikiran, tedoean selain bulan puase, ndak sama nilainya dengan di bulan Ramadan. Sekeq bacean Petihe mangkin, sekeq dengan sembahyangan temangkin. Satu orang yang menzikirkan dengan mate leq bulan puase, ndeq pade saq sekeq nike kance 1000 lemaq lamun wah tutuq bulan Ramadan. Iye teuntung temate bulan Ramadan, ibu-ibu, nggih. Silaq lamun nunas lamun mudah mate bulan Ramadan, ndeq nunas Ramadan mangkin le, maka masih belo Ramadan ni ya, kadang-kadang 50 taun. Kadang-kadang tergantung lah, lamun umur 50 ndaq tunas 50, ngerepotan taun. Te umur 100 taun te meneq toq wengan doang, kan nggih? Nah, misalnya umur tepire, misal 60, paling lueq 20, entan tenunas. Ndaq tunas 60 malik. 120, ape tao gaweq, pemes-pemes permen ndeq tao. Tandaq bait ndeq tao, ngerepotan. Bisilah lamun sampai 120. Allahumma la tuballighni ila arzalil umur, manik Nabi. Neneq kaji ndaq sampean umur kaji, umur saq ngerepotan. Sehingga Nabi tebait umur 63 taun, tebait umur Deside Nabi. Nah, jadi itulah kemuliaan yang ada pada almarhumah ninggal bulan Ramadan. Sekeq dengan sembahyangan mangkin, solahan saq sekeq sembahyangan ketimbang 1000 lemaq lamun wah tutuq bulan ada pada almarhumah. Sehingga pas mangkin tanggal 15 mengenang sejarah, ada juga guru tiang di Mekah, yaitu Profesor Doktor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ninggal endah eleq bulan Ramadan. Subuh, sebelum subuh dia meninggal dunia. Pemakaman, tekuburan eleq Ma'la setelah tarawih. Masya Allah, ruen manusie ndeq tandaq dengan siq lueq. Basen seh-seh seumur 60, 70 taun, seumur Mekah ndeq nuah mene keramen dengan belayat. Nah, itulah kehebatan, kemuliaan mate telang bulan puase, bulan Ramadan. Nah, oleh sebab nike, maraq nike keistimewaan sara eleq almarhumah, kalau orang tua, bapak maupun ibu almarhumah ikhlas redha, tebeng tican, insya Allah. Laguq lamun pelungguh saling salahan-salahan doang, jane burung tican siq Allah Taala laun, nggih. Nah, oleh sebab nike silaq keikhlasan, keridhaan pelungguh lah kunci keselamatan daripada, apa namanya, Adinda Atun niki. Nggih. Nah, demikian juga almarhumah niki bergaul di Anjani, lama juga sekolah di Darul Kamal, di Tuan Guru Ruslan. Sudah 2 tahun jalan di Anjani, banyak bergaul, nggih, dengan para santri maupun santriwati. Dari itulah atas nama Amidul Ma'had, atas nama masaikhnya atau gurunya di Ma'had Darul Quran wal Hadis yang ada di Anjani, sekali lagi tiang mohon agar kalian-kalian yang sudah bergaul dengan almarhumah niki untuk dimaafkan dengan seikhlas-ikhlasnya. Araq jage wah berangen leq beliau laguq tetolaq, nah, mohon dimaaf, mohon dimaafkan. Kamaraq menu, ya. Atau mungkin ada adik-adik yang mahasiswi, santriwati, atau yang talibat, tebait jage beraye, aneh ikhlasan. Lamun tebait beraye, syukur entan dengan niatan jari sedekah. Oh, ite ndaraq kepeng siq sedekah ni, mana-mana beraye siq besedekah. Iye, unin dengan ni bulalon, pitean dengan begik kan darah kene. Kan jodoh di tangan Tuhan, kaye unin tajah siq guru bahasa, jodoh di tangan Tuhan, bukan di tangan belian. Kan iye unin guru bahasa Indonesia teraraq niki. Nggih, dari itulah para santri santriwati, mahasiswa mahasiswi, para tulab talibat yang sudah bergaul dengan almarhumah, kami yakin pernah kalian disakiti, pernah kalian diganggu pikiran, perasaan, kenyamanan kalian. Dari itulah pada kesempatan niki, atas nama masaikhnya, atas nama Amidul Ma'had, kami mohon keikhlasan dan keridhaan kalian untuk memaafkan, apa namanya, saudari kita Atun ini. Nah, demikian juga tentunya yang paling akhir dalam takziah niki yang ingin tiang sampaikan, tiang pelungguh saq masih tican umur, masih tican sehat silaq. Napi sabut gaweq mangkin tepiaq jari pengajian. Nggih, tepiaq jari pengajian, tepiaq jari bahan pikiran bahwa kafa bil mauti wa'idha, manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cukup jari pengajian niki adalah kematian. Maknanya napi? Bahwa tiang pelungguh sami juga akan mati, akan meninggalkan dunia niki silaq. Dari itulah sering tiang sampaikan, sudah tiang sampaikan di pengajian bahwa sendeq teman tame tipaq tian tanaq, tesiepan diriq te isiq napi saq sogol leman tanaq. Beras mbe leman sogol tanaq, kupi mbe leman sogol tanaq, cengkeh mbe leman sogol tanaq, kepeng mbe leman sogol tanaq, selapuq sebie sogol leman tanaq. Iye siq tesiepan diriq te mangkin alias tezekatan, tesedekahan, beramal jariah, isiq napi saq sogol lengan tanaq, sendeq teman tame tipaq dalem tian tanaq. Innamal mu'minuna yastazilluna yaumal qiyamah tahta sadaqatihim. Baruq dengan isah leq dalem tanaq apabile wah siepan diriq, siepan bekel sang wain isiq napi saq sogol leman dalem tian tanaq. Mawanane ke silaq, mumpung masih tican umur sehat wal afiat, saq tican kelebihan rezeki silaq beramal, tican kesehatan silaq kita beribadah, gaweq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq tegaweq adeq niat solah. Ibu-ibu pelungguh meriap, niat solah. Bapak-bapak saq begawean, niat solah. Adik-adik kami yang nongkrong jagaq buq, niat endah solah. Saq ape arano, saq anu dilah-dilah no endah solah endah niat, adeq tenang lekaq dengan terawih kan begitu. Niat-niat kalianlah yang perlu diperbaiki. Nggih, niki harapan yang terakhir adalah adeq sadar, adeq ingat bahwa mau tidak mau tiang pelungguh juga akan mengalami seperti almarhumah. Almarhumah masih muda, almarhumah tidak seperti usia pelungguh sami. Ternyata nie juluan kance pelungguh sami saq lenseran. Andene secara manusia jaq bapaq bejuluan toaqan. Laguq ternyata nie bejuluan. Maknanya napi? Itulah kehendak Allah. Ialah pekayunan Allah. Ialah kemeleq Allah saq solahan. Ndeqn pade kemeleq Neneq, ndeqn pade pekayunan Allah ketimbang tiang pelungguh sami sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar niki, mari kita bacakan Al-Fatihah sekali lagi kepada almarhumah, demikian juga kepada semua yang dimakamkan di tempat niki maupun yang dikuburkan di tempat-tempat yang lain. Napi hajat, napi pekayunan pelungguh, mudahan tekabulan siq Deside Allah. Mudah-mudahan selapuq kemuliaan, keistimewaan saq araq leq bulan Ramadan niki, tiang pelungguh sami tican isiq Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Ala hazihi niyah wa li kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa li arwahi abaina, ummahatina, masyayikhina wa asatizina. Wa ila arwahi jami ahlil kubur. Khususan ila ruh majtama'na li ajliha. Al-Fatihah. Informasi terakhir, buka kurang lebih kaling 4 jam lebih 20 menit. Sekian dan demikian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.